Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter Alfred en de spelers natuurlijk bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. En de spelers willen jullie bedanken. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers natuurlijk bedankt. Ook nogmaals aan de jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Ook nogmaals, Radio's en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter en de spelers natuurlijk bedankt. Ook nogmaals, Radio's en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter Alfred en de spelers jullie bedankt. Ook nogmaals aan jullie, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. het elftal. Arbiter Alfred en de spelers natuurlijk bedankt. Ook die Maasregio meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Ook nogmaals, regio's en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter Alfred en de spelers natuurlijk bedankt. Ook nogmaals, regio's en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter Alfred en de spelers natuurlijk bedankt. Ook nogmaals, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. 11 tahun. Arbitrator en de spelers jullie bedankt. Ook die Maas Radio meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Radio Oasis. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter Alfred en de spelers natuurlijk bedankt. Ook Driehuis Radio Oasis. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter en de spelers natuurlijk bedankt. Ook nogmaals, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter, afsluiten en de spelers natuurlijk bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Nijmars Radio Meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter, afkwartet en de spelerstribune bedankt. Ook Nijmars Radio Meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter en de spelers jullie bedankt. Ook Driehuis Radio en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. bedankt. Ook nogmaals Radio Meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook nogmaals Radio Meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter en de spelers jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter Alfred en de spelers natuurlijk bedankt. Ook nogmaals, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Ook nogmaals, Radio's en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter Alfred en de spelers bedankt. Ook nogmaals, Radio's en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter Alfred en de spelers jullie bedankt. Ook nogmaals, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. het elftal. Arbiter en de spelers natuurlijk bedankt. Ook Liemhuis Radio, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter Alfred en de spelers jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelerstribune bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. iedere halfpartij en de spelers die jullie bedankt. Ook Liemhuis Radio, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter Alfred en de spelers natuurlijk bedankt. Ook nogmaals, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Radio en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter Alfred en de spelers jullie bedankt. Ook nogmaals, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter Alfred en de spelers jullie bedankt. Ook nogmaals, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. tahu. En de spelers jullie bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. het elftal. Arbitral kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook nogmaals, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Nijemaus Radio Meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook Nijemaus Radio Meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Ook nogmaals, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter Alfred en de spelers jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. ondersteuning van het elftal. Arbitrator en de spelers jullie bedankt. Ook nogmaals, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Omni Mars Radio Meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Omni Mars Radio Meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter Alfred en de spelers jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. van het elftal. Arbiter Alfred en de spelers jullie bedankt. Ook Driehuis Radio, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. het elftal. Arbiter Alfred en de spelers jullie bedankt. Ook Liemhuis Radio, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitrage en de spelers jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. bedankt. Ook nogmaals Radio Meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers natuurlijk bedankt. Ook nogmaals Radio Meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter Alfred en de spelers jullie bedankt. Ook nogmaals, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitratieparket en de spelers jullie bedankt. Ook nogmaals, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. tahun. Arbitra en de spelers jullie bedankt. Ook nogmaals, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitrator en de spelers jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter Alfred en de spelers jullie bedankt. Ook nogmaals, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Ook nogmaals, Radio Meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Ook nogmaals, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter en de spelers natuurlijk bedankt. Ook nogmaals, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter Alfred en de spelers jullie bedankt. Ook nogmaals, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. ondersteuning van het elftal. Arbiter Alfred en de spelers jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter afkwartet en de spelers jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. van het elftal. Arbiter afkapten en de spelers jullie bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. de haofwedstrijd en de spelerstribune bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter, haofwedstrijd en de spelerstribune bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter Alfred en de spelers jullie bedankt. Ook nogmaals, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter Alfred en de spelers jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter en de spelers jullie bedankt. Ook nogmaals, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Ook nogmaals, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Ardi Graaf Kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. tahu. En de spelers jullie bedankt. Ook Liemhuis Radio, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter Alfred en de spelers jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. fantastische ondersteuning van het elftal. Ook nogmaals Radio Meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers natuurlijk bedankt. Ook nogmaals Radio Meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter Alfred en de spelers jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. ondersteuning van het elftal. Arbiter Alfred en de spelers jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter en de spelers jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Liemals Radio Meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter Alfred en de spelers jullie bedankt. Ook Liemals Radio Meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Aufmerksamkeit en de spelers jullie bedankt. Ook Liedmaus Radio en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter Aufmerksamkeit en de spelers jullie bedankt. Ook Liedmaus Radio en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter Alfred en de spelers jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter Alfred en de spelers jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter en de spelers jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. van het elftal. Arbiter, assistent en de spelers jullie bedankt. Ook nogmaals, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter Alfred en de spelerstribune bedankt. Ook nogmaals, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter Alfred en de spelers, jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. dan 11 tahun. En de spelers jullie bedankt. Ook Driehuis Radio en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Ook Driehuis Radio Meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter Alfred en de spelers jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. fantastische ondersteuning van het elftal. Ook nogmaals, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter Alfred en de spelers natuurlijk bedankt. Ook nogmaals, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Omni Mars Radio en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter en de spelers jullie bedankt. Omni Mars Radio en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Mickey Mouse Radio en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Ook nogmaals Radio Meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers natuurlijk bedankt. Ook nogmaals Radio Meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter Alfred en de spelers jullie bedankt. Ook Liemhuis Radio, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. 11 tahun. Arbitra Kapten en de spelers jullie bedankt. Ook die Maasregio meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelerstribune bedankt. Ook nogmaals, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Liemals Radio Meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook Liemals Radio Meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Aufmerksamkeit en de spelers jullie bedankt. Ook Liedmaus Radio en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter Aufmerksamkeit en de spelers jullie bedankt. Ook Liedmaus Radio en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. bedankt. Ook nogmaals, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitrageparket en de spelerstribune bedankt. Ook nogmaals, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelerstribune bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter, assistent en de spelers jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Ook nogmaals, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter afsluiten en de spelers jullie bedankt. Ook nogmaals, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. ondersteuning van het elftal. Arbiter, Alfred en de spelers jullie bedankt. Ook nogmaals, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Ook Driehuis Radio Meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter Alfred en de spelers jullie bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. tahu. Arbiter afsluiten en de spelers jullie bedankt. Ook die Maas Radio meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. het elftal. Arbiter Alfred en de spelers jullie bedankt. Ook nogmaals, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Ook nogmaals, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter Alfred en de spelers natuurlijk bedankt. Ook nogmaals, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. de afspraak en de spelers jullie bedankt. Ook Liemaus Radio en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal en de spelers jullie bedankt. Ook Liemaus Radio en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Radio en Meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter Alfred en de spelers jullie bedankt. Ook Driehuis Radio en Meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter Alfred en de spelers jullie bedankt. Ook nogmaals, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Ook nogmaals, Radio Meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbeidsraad en de spelersvereniging bedankt. Ook nogmaals, Radio Meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. de afspraak en de spelers jullie bedankt. Ook Liemhuis Radio en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter en de spelers jullie bedankt. Ook Liemhuis Radio en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Ook nogmaals aan de jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter Alfred en de spelers jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. tahu. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. ulang tahun. En de spelers jullie bedankt. Ook die Maas Radio meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitrator en de spelers, jullie bedankt. Ook nogmaals, dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. de aftrekt en de spelers jullie bedankt. Ook Liemhuis Radio, meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter aftrekt en de spelers jullie bedankt. Ook Liemhuis Radio, meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Ook nogmaals, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Ook nogmaals, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter en de spelerstribune bedankt. Ook nogmaals, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. tahu. En de spelers jullie bedankt. Ook die Maas Radio meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. ondersteuning van het elftal. Arbiter, assistent en de spelers natuurlijk bedankt. Ook nogmaals aan de jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter Alfred en de spelers jullie bedankt. Ook nogmaals, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. de aftrackkant en de spelers die hier bedankt. Ook Liemhuis Radio en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter aftrackkant en de spelers die hier bedankt. Ook Liemhuis Radio en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. de aufmerkzaamheid en de spelers jullie bedankt. Ook Liemaus Radio en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter en de spelers jullie bedankt. Ook Liemaus Radio en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter Alfred en de spelers natuurlijk bedankt. Ook nogmaals, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Nognimaus Radio Meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter en de spelers natuurlijk bedankt. Nognimaus Radio Meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter Alfred en de spelers natuurlijk bedankt. Ook nogmaals, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Ook nogmaals, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitrator en de spelers natuurlijk bedankt. Ook nogmaals, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter Alfred en de spelers natuurlijk bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. tahu. En de spelers jullie bedankt. Ook die Maas Radio meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. En de spelers natuurlijk bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. het elftal. Arbiter Alfred en de spelers jullie bedankt. Ook die Maas Radio en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. iedere elftalkaptein en de spelers jullie bedankt. Ook nogmaals, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraar en de spelers jullie bedankt. Ook nogmaals, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Ook nogmaals, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter en de spelers natuurlijk bedankt. Ook nogmaals, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Cikal. En de spelers jullie bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. fantastische ondersteuning van het elftal.